Í flokki fjárhættar hristna voru sýnda 45 hristur í fullnaðardómi en 8 af þeim náðu 8 herri í aðalengun. Þrjár hæstu fjárhættar hristurna voru allar úrvalshristur. Með þriðju hæstu aðalengun ársins var Hugurökk frá Ketilstöðum. Ræktendur eru Bergur Jónsson og Úlil Amble. Hugurökk dóttir Natas frá Ketilstöðum og Djörfungar frá Ketilstöðum. Hún fekk 787 fyrir byggingu og 838 fyrir hæfileika, afar léttleikandi á gangi, mjúk og flink. Sýnandi var Elín Holst. Í öðru sæti yfir árið varð Sara frá Lækjabrekku 2, dóttir Glæsis og Snældu í Lækjabrekku. Ræktandi og eigandir Pálmi Guðmundsson. Sara með 778 fyrir byggingu og hrissan flinkheitin og ein urðin uppmáluð enda var með hæstu hæfileikengun ársins í flokki fjárhættar hristna eða 8,52. Sýnandi var Friðrik Reynisson. Í flokki fjárhættar hristna var hæstandi á árinu Þökk frá Árbæjarhjallu 2, ræktandi og eigandi Kristinn Guðnason. Þökk veldjær hrissa með 8,24 fyrir byggingu og hrissan afur öflu á gangi á þunga hrossa vera með 9 fyrir 12, 8,5 fyrir brokk, vilja og geðslag og fegur í reið. Aðalengur 8,27. Þökk undir jarli frá Árbæjarhjallu 2 og þernum frá Skarði. Sýnandi var Hekla Katarina Kristinsdóttir. Og veislan heldur áhrum í flokki fjárhættar stóðhesta. Alls komu 34 fjárhættar hestar í fullandóm árinu. Þar af fóru 17 fyrstu velun. Þar varð í þriðja sæti Vökull frá Leirubakka undan Hæðinni frá Feti og Emblu frá Árbakka með 8,25 í aðalengun. Ræktandi og eigandir Anders Hansen. Fyrir byggingu hlaut Vökull 8,22 en fyrir hæfileika 8,27 afar hágengur og hrengingur hestur og efni jafn vígan allið hest. Vökull var sýndur af Jóhanni K. Ragnarssyni. Í öðru sæti var Árblakkur frá Laugasteini undan Ágústínus frá Melaleiti og Áróru frá Laugasteini. Ræktandi Ármar Gunnarsson en hann einnig eigandi ásamt Daníel Jónssyni. Árbakkur hlaut 8,26 í aðalengun, þar af 8,04 fyrir byggingu og 8,41 fyrir hæfileika. Árblakkur var eftirtektarverð fyrir mýkt og fallegt skref enda með 9 fyrir 12 og 8,5 fyrir vilja og geðslag og fegurð reið. Sýnandi Árblakks var Ragnar Þór Magnússon. Og hæstandi fjárhættar hesturinn árið 2015 var Trausti frá Þóróstöðum. Trausti sonur Þrastar frá Hvammi og Snótar frá Þóróstöðum. Ræktandi eigandi Bjarni Bjarnason. Fyrir byggingu hlaut Trausti 8,23, léttbyggður, fríður og fínlegur. Trausti hlaut 8,58 fyrir hæfileika og var einstaklega flinkur og mjúkur á tölti með 9 fyrir tölt og hægt tölt. Trausti efni framúrskarandi alhliða hest og hlaut 8 fyrir skeið og 8,5 fyrir fegur reið, 9 fyrir vilja og geðslag. Sýnandi var Árni Björn Pálsson. Í flokki 500 hristna voru sýndar 158 hristur í fullnaðardóma árinu og fóru þar af 78 fyrstu völun. Með þriðju hæstu aðalikun ársins var Sara frá Stóra Vaskarði, dóttir Orra frá Þúfu og Lukku frá Stóra Vaskarði. Ræktendur Hans Þór Hilmarsson og Benedikt Benedisson, en eigandi Hans Þór. Sara hesta gull með 8,58 fyrir byggingu, þar af þar úrvalsengurinn 9,5 fyrir bæði höfuð og hálfsherða bóa. Sara klár hrissa með 8,28 fyrir hæfileika, þar af 9 fyrir tölt, brokk og vilja og 9,5 fyrir fegur reið. Sýnandi var eigandinn Hans Þór Hilmarsson. Með aðra hæstu aðalengun ársins var Ríkey frá Flekkudal, dóttir Glims frá Flekkudal og Bjarkar frá Vindási. Ræktandir Sigurður Guðmundsson en eigundur og takthestar EHF og Margrétarhof HF. Ríkey hálsgrönn, fínlega og lofta með 8,53 fyrir byggingu. Þá Ríkey hringing og þjál og sérstaklega sniðfest á skeiði með 8,35 fyrir hæfileika. Sýnandi var Guðmundur Björgvinsson. Hæstæmd á árinu í flokki 500 hristna var Hrafnar á Hörgjálstöðu. Ræktandi Jóhann Ingólfsdóttir en hún í eigu Lárusar Guðmundssonar og Andra Egilssonar. Hrafna undan Hrafnari frá Auðsvaldsjálfugu og Skyggnu frá Hrafnkelsstöðum. Hrafna öflug og háfætt og hlaut fyrir byggingu 8,18. Fyrir hæfileika hlaut hún 8,68, þar af 9 fyrir tölt, skeið og vilja geðslag og 8,5 fyrir fegur reið, engstaklega gegnum mjúk og fasmikil. Hún var sýnd af Daníel Jónssyni. Í flokki 500 stóðusta voru sýndir 72 hestur árinu og fóra þar af 54 í fyrstu ölun. Með þriðju hæstu aðalengun ársins var Logi frá Oddstöðu með 8,56 í aðalengun. Ræktandi eigandi Loga Sigur Oddur Ragnarsson. Logi hlaut 8,66 fyrir byggingu enda afar velgerður hestur. Þá hlaut hann 8,47 fyrir hæfileika, afar þjáll og aðgengilegur mýktar hestur. Logi var sýndur á Jakobi Sigursinni. Með aðra hæstu aðalengun ársins varð Roði frá Lyngholti. Ræktandi eigandi Skarphéðinn Jóhannesson. Roði sonur Óms frá Kvistum og Glóðar frá Kálfholti. Roði burðarmikill, framhár og prúður með 8,35 fyrir byggingu. Þá hlaut hann 8,73 fyrir hæfileika, 8,5 fyrir tölt, 9 fyrir vilja og geðslag og fegur reið og 9,5 fyrir skeið. Fasmikill og flugvakur, sýnandi Roða var Árni Björn Pálsson.
Hæstæmdur árun í flokki 500 stóðhesta varð andvar hlöðs og sjálögu, en hann stóð einnig efstur í sínu flokki að heimsmeistaramóti í ár. Ræktendur andvar eru Kristbjörg Eyvindsdóttir og Gunnar Arnarsson, en eigandi Stefani Wagner. Andvar undan Gára og Fold frá Össur sjálögu. Hann einstaklega fallegur með 8,74 fyrir byggingu. Þá eru andvar rúmur og skremmingill allhestur með 8,412 og fegur reið og 9 fyrir skeið. Sýnandi yfir Árni Björn Pálsson. Í flokki 600 hristna voru síndur árunni 182 hrissur og fóru 90 eða rúmlega helmingur í fyrstu velun. Hrissan með þriðju hæstu aðleikun eftir árið var léttleika hrossið Bildja frá Söðurkróki, undan Blæ frá hesti og Glóblessu frá Skefilstöðum. Ræktandi eru Söðurkrókshestar EHF, en eigendur eru Pétur Vopni Sigurðsson og Sigríður Pétursdóttir. Fyrir byggingu hlaut Bildja 793 en fyrir hæfileika þá mögnuð einkun 8,83 og bar þar hæst 9 fyrir tölt og skeið ásamt Vilja og fegurri reið. Bildja var sýnd að Tryggva Björnssyni. Önnur hæst eftir árið var Nýpa frá Meðalfelli, ræktandi Sigurþór Gíslason og hann einnig eigandi ásamt Sigurbjörgu Ólafsdóttur. Nýpa undir Orlof frá Þúfu og Esju frá Meðalfelli. Nýpa hlaut á árinu 8,59 aðalengun, tignalegu mikta gæðingur. Fyrir byggingu hlaut Nýpa 8,13 en fyrir hæfileika hvorki meirinni minna en 8,90. Sýnandi var Daníel Jónsson. Hæst dæmt á árunni í 600 flokki hristna og efst í sinni flokki HM í Herning var glæsilegur alhæða gæðingur sem heitti Garún frá Árbæ. Ræktendur eru Gunnar Andrésson og Vigdís Þórarensdóttir, en eigandi Elisabeth Mikkelsen. Garún hlaut 8,55 fyrir byggingu og 8,66 fyrir hæfileika, þar sem hæst bar 9 fyrir skeið, vilja og gæðslag og 8,5 fyrir tölt og fegur í reið. Sýnandi var Guðmundur Björgvinsson. Í flokki 600 stóðhesta voru sýndir 71 hestur árinu í fullan dóm, þar af fóru 50 í áttaði herri aðalengun. Í þriðja sæti eftir árið var þinn skremmikli gæðingur Stekkur frá Skák. Ræktandi og eigandi er Ólafur Örn Þórðarson. Stekkur er undan Kvisti frá Skagaströnd og Baldur stótturinn er Lukku frá Búlandi. Hann hlaut 8,29 fyrir byggingu, fyrir hæfileika hlaut hann Stekkur 8,71, 9 fyrir tölt og brokk og 9,5 fyrir fet, afar þjáll og yfirvegur hestur, sýnandi var Ólafur Andri Guðmundsson. Með aðra hæstu aðalengun eftir árið var þinn glæsilegi Skaginn frá Skipaskaga. Ræktendur og eigendur eru Sigurveig Stefánsdóttir og Jón Árnason. Skaginn er undan Álfi frá Selfossi og Össu frá Akranesi. Skaginn hlaut í aðalengun 8,60, þar af 8,76 fyrir byggingu, enda með glæsilegi hestu með 9 fyrir háls og 9,5 fyrir samræmi. Fyrir hæfileika fekk hann 8,50, 9 fyrir tölt, brokk, stökk og fegurri reið, sýnandi af Jakob Svava Sigurðsson. Þá var hæst dæmdur á árunum 2015 og annar í sínu flokki HM í Herning, Svaði frá Hólum. Ræktandir Hólaskóli en Thorsten Ræsingar og Karolín Vinter eru eigundur. Svaði er undan Alvi frá Selfossi og Ösp frá Hólum. Svaði er einstaklega loftár og velgerður hvað samræmi varðar enda með 9,5 fyrir þann eiginleika og 8,39 fyrir byggingu. Þá er Svaði afar skremmingill og fastmingill hestu með 9 fyrir tölt, vilja og fegur í reið og 8,5 fyrir brokk og skeið. Aðalengun hljóðar upp á 8,63. Aðsóðsmikill aðkast hestur, sýnandi var Árni Björn Pálsson. Í flokki 700 og eldri hristna voru sýndar 213 hristur árinu. Þriðja hæst dæmt eftir árið á Íslandi var Þóta frá Pressbæ undir Orra frá Þúfu og Þóku frá Hólum. Ræktandi er Presskordens Íslands hestir sem einnig er eigandi ásamt Ingar og Ingu Jensen. Þóta er framfalleg og myndaleg hrissa með 8,49 fyrir byggingu. Þá er Þóta allhlega gæðingu með 8,67 fyrir hæfileika, sýnandi var Þórarinn Eymundsson. Önnur hæst dæmt eftir árið varð Kolbrá frá Kjarnholtum 1, Mýktar allhlega gæðingur. Ræktandi og eigandi Kolbráar er Magnús Einarsson í Kjarnholtum. Kolbrá er undan Orra frá Þúfu og Dagreiningur frá Kjarnholtum. Kolbrá er framfalleg með 8,25 fyrir byggingu. Þá er Kolbrá flugunæmur og stórbrotin gæðingur með 8,87 fyrir hæfileika, 9 fyrir tölt og skeið og 9,5 fyrir vilju gæðslag. Sýnandi var Daníel Jónsson. Hæst dæmt á árinu í flokki 700 eldri hristna með 8,64 aðalengun var hinn stórglæsilega og gangrúma sending frá Þorlákshöfn. Sending er undan Álfi frá Selfossi og Koltinnur frá Þorlákshöfn. Ræktandi sendingar er Þórarinn Óskarsson og hann er einnig eigandi ásamt Helgu Unu Björnsdóttur. Sending er velgerð hissa og glæsileg með 8,55 fyrir byggingu. Þá hlaut sending 8,70 fyrir hæfileika klárhissan, meðal annars þá einstök og einkun 10 fyrir tölt, enda með sérstaka skrefastærð og jafnvægja fyrir gántöfund. Þá hlaut á 9,5 fyrir brokk og fegur í reið með óvanlega framgöngu og útgjöslun. Sýnandi var Helga Una Björnsdóttir. Í flokki 700 af eldri stóðhesta voru sýndur á árinu 32 hestar í fullan dóm.
Í þriðja sæti sem flokki varð Blær frá Miðsitju, ræktandi Magnús Andrésson en eigandi Tryggvi Björnsson. Blær undan arði frá Brautarholti og Björk frá Hólum. Blær með 8.29 fyrir sköpulag. Þá Blær rýmis hestum með 9.5 fyrir brokk og skeið og 8.87 fyrir hæfileika. Aðalengur Blæs var í ár 8.64 og var sýnandi Tryggvi Björnsson. Í öðru sæti þessum flokki varð Nóu frá Stóruhofi með 8.67 aðalengun. Ræktandi og eigandi Nóa Bæring Sigurbjörnsson. Nóu hlaut fyrir sköpulag 8.61 og fyrir hæfileika 8.70. Þar á hlautan 8.5 fyrir tölt og brokk og 9.5 fyrir skeið enda flugvagur og örugur á skeiði. Nói undan Illing frá Tóftum og útjæslunar hinsunni Örk frá Stóruhofi. Sýnandi Nóa var Daniel Jónsson. Efstur í elsta flokki stóðusta varð svo gamall kunningi og stórsnillingur Glóðafeykir og Halakoti. Glóðafeykir hlaut hæst á árinu aðalengun 8.75 og var fulltrú Íslands á HM í Herning þar sem hann stóð efstur í sínu flokki. Ræktendur Glóðafeykis eru Kristján Finnsson og Svanhvít Kristjánsdóttir sem einnig er eigandi. Glóðafeykir undan Rökk frá Hálaugstöðum og Gljóð frá Grjóteyri. Hann reiðhesslega byggður með 8.31 fyrir sköpulag. Þá hlaut hann hvorki meirinni minna 9.04 fyrir hæfileika sem reyndist hæsta hæfileikaengun í heim í ár. Einstaklega skremmigill, auðsveipur og farsmigill með 9.5 fyrir tölt, brokk og vilja geðslag, 8.5 fyrir skeið og 9 fyrir fegur í reið. Sýnandi Glóðafeykis var Daniel Jónsson.